Doc, good morning, Liwat Doc. Hi, good morning, Oo, partner. yes. Mayo aga. Mm-mm. On the air na ta? Yes, on the air na kita, Doc. On the air na Okay. kita. Oh. Salamat gid. Sorry lang gid kay ang linya ta sa dugid ka kung damo gabisyo ang globe kagangkwan ang PLDT including sa amon diri subong brownout. Way pa na butang kuryente sa inyo na, Doc? Way pa na Kasi wala pa kay probe na ang akon generator palya. kung out pa ginapalya ibang nga part siya sa ibang di sa mga Capitol Heights sa Villamonte ko na ara naman. Oo. Kung Kaya dili sa amon way pagit. base bla kung may mga kuryente dira nga natumbahan bla sa kung kuan sa muna bla may muna nga mga lugar nga Grabe. Grabe gid ang damage so. Grabe. Bilog na Negros. Puwerte bilog nga Negros. Kagang kabangkalan anaw. Gani. Ang pierdis ang tubo namon to, di sa mga Isabela. Grabe man dugin ayag ang banwa. May lang gani to dali lang ang bagyo to nagtinerge kung nagtinerve guro Why, yes. dako pagid guro nga halit. Dako kagang sa Isabela wala man nagbaha ang subay. So kung dala ang Sibugid lain gid the most worst. Gani. Ang Cebu Central Visayas. that's why nga may mga friends ako sa Cebu nga hindi ko makontak until this very moment kay down gid guro tanan to as tang communication. Yes, yes. Kagang ila airport sarado gid until further notice ko no, mabre. Damo ga kalawasak mga balay. So grabe gid. Perti Central Visayas ang igo, no? Perti man tong halit sang udet no. Hangin lang pero wala ulan. Sa 6th district may ulan, grabe. Oho. Moto aga awas ang Ilog River. Ang Hilabangan no, ang Hilabangan. Moto nga ang sa highway nila ang tubig lambot sa dugan mo. Tara sa bilog nga Kabangkalan sa mga tampo da nga paribot sa sunod ko. I think central paano mo. Ikaw man gani. Grabe. Amo na kay I hope na hindi na magbalik liwat and then it's just another of recovering, no? But worse because it's going near Christmas, so hindi namin ang Christmas labanan sa aton. Daw excited pa tani ang labanan sa aton kay last year why kita ka-celebrate mayo sang Christmas bangod sang COVID. Initani daw may tulot chance nga bisan paano maka-celebrate pero ti amo pa rin natabo ti daw medyo another masubo nga Christmas sa mapila naton nga makauturan. Tiyo sang sa kapon nga ni manong pa tanda kami pamasko sa mga tao namon sa uma. Wala wala payroll mo. Wala payroll ang central wala man bangko, wala man tanan. So in-move namon tomorrow. Prote ang kwansin ay ang ginapangayo naman nila financial assistance para repair sa ilang mga balay. Daw sa subong chimpo din tagin man ay masarangan nga kwan. I hope ang local government may makalamity fund para sila. Actually, ang local government may mga assistance man sa mga nagkalaguba may nagkalaguba balay get in touch na sa ilang LGU Kaya may ara man. Declare na sila state of emergency para gamit pagwa nilang ilang calamity fund. Correct. I think ubra na sa sagunian mo ang gina. Sige lang Anyway daw, masubo no? Masubo but I think maka-recover gyapon kita pa nga Pilipino yang kuan kita resilient kita Yeah. Nga bagyo na kuno gubabalay mo gayuhom ka mong. Gayuhom pa. Kaya kinadlaw pa. You can still find something funny bisan anong situation mo. Wala. So anyway, sa atong programa subong, kaya gina-continue tagin man yung update naton bala. Din sang last year ni kasi ang COVID stays with us for a long time. Para man nagyapon. So just an update lang partner. It's good to say nga since yesterday, December 18, ang aton kaso sa Bacolod nagdugo na gid.
as compared to sa kahapon, ang active cases lang ta, Oo. sa Negros Occidental, 487 na lang. Ang active cases ang last week, December 11, 670 pa ni. So dako ang pagnubo ang Bacolod City, laasang kapon 230 na lang active cases. Sa bilog sang last week December 11, 308. So nagnubo siya mga 78 cases kid. Ang Iloilo gani partner 74 cases na mo. Na active. Okay. Ang last week nila 86. So it's a good sign despite of the fact na nag-relax ang aton nga mga health protocols kadtungod sa aton ning nga ang aton nga restriction nagdumo na nag level 2 na ta despite of that fact nga mga tao open ang economy wala mang naglapta ang dugang ang COVID. Nagano po paganing gano mo so as much as we should sustain this until the end of December pero balantayan ta lang ni ang January dali after a month ma-search siya bala okay because ang dominant sa mga virus nga sa aton Delta magyapon okay so hindi lang masaligan hindi lang ta magsalig although salamuha kita nag-attend kita mga parties ka-attend kita reunions Christmas parties ug nakadto kita sa mga malls na damo tao especially weekend hindi lang kamo magsalig dapat ang mask ang face mask alagid ka social distancing yeah. From time to time gina-remind tagi ng aton remind tagi na sila ini gurong face mask ta ni guro matyagan ko do sige na lang niya do kung face mask nimo. Hindi ba? Ang face mask, sige na ni, hindi na ni. Way of life. Way of life. Way of life na hindi na ni muntat. Kay ang tungkol sini sa mga ang virus, COVID-19, nag-mutate na mong. Nag-replicate. Nag-damo. Thinking about mutation, at ambal ko last week na ang CDC, Center for Disease Control sa Amerika nagambal nga kagang ang South African Ministry of Health nagambal nga ini kuno ang Omicron variant mas lesser kuno ang effect ang iya nga pagka-virulent kumpara sa Delta variant kaga less hospitalization less likely to die no kay ang kuan kuno milder although ang iyang ang ambal nila nga rapidly transmitted nakita gyud sa graph no na dasig man ang iyang transmission ang ang incidence report nila nga in a span of few weeks dasig ang pagsaka so rapidly transmitted siya as compared to Delta variant pero di ba dok ang Omicron variant nakasulod na gid man sa aton diri sa Pilipinas no may mga cases na kita may cases na sa mga gina-isolate na pila to tatlo sila na under isolation gina-contact trace pa to ang mga upod na sa aeroplano pero gina-contact trace and I pray nga hindi na maglapta bala ang ining Omicron but recently just a few days ago ang Columbia University sa Amerika kagang University of Hong Kong nagpagawa sa ilang health report yung update nila nga ang Omicron variant they found out may mga 31 mutations sa iyang protein spikes so may mga additional sang existing protein spikes may 31 ka mutated protein spikes which ang ilang ginapagawa subong nga the Omicron variant is rapidly transmitted, yes, given na, but it is resistant to vaccine. Amo nang delikado. Kaya nga basta si CDC last week nga it seems nga ang vaccine kuno is effective to the Omicron variant, especially ang South Africa nagambal nga sa ilang study nga research nga effective ang vaccine sa Omicron variant. But lately sa Columbia University kag ang Hong Kong University pagwa
na on the contrary, contradicting their report na ang Omicron variant resistant sa mga vaccines available now Okay. because of its mutations, multiple mutations mo. So dito nila kita nga but ang Pfizer mismo na paggawa man ang ila ko ng vaccine na Pfizer is effective sa to control sang Omicron variant. Okay. So hindi tanima ko na subong kay ang mga clinical studies around the world sa mga scientific communities naton naga-contradict. Oo, lain-lain. It's contradicting subong. O galain-lain ila nga mga Nagalain-lain. findings. Oo. Yeah, so ang may mo talang gini mga muyo kita kaga mag-andam kita hindi ta magsalig because nali bala ang hambal nila nga ang aton vaccine including booster na muli bala magwa nga Omicron variant gali hindi siya gali hindi siya mapatay makontrol sa vaccine. Pero pag lapta. So, amo to blatani ang last week nga bago si mo. Liko putani ko ang CDC pronouncement reports consistent pala. Consistent. Liko blato daw it seems that it is an act of God. Kind of God. Na towards pandemic, there is an intermediate virus na muning dali ang kita ka kay nautod si Dr. Ibanez. Nawari kita sa tupiko nga ining may acts of God abe nga ang Omicron variant will serve as an intermediate virus nga mahimo ang tao mangin resistant sa virus kung may ay mataguntan nila kay Dr. Ibanez no ang ining report ang ining punto nga ining Omicron variant natuga ni siya para nga aton lawas makadevelop sang makadevelop sang ginatawag naton nga resistance against sa sining virus no. Sige doc nautod kita kadali. Boy nautod. Yes dali lang ako. Sige doc. Doc, atong lambal mo gina ang Omicron variant daw intermediate ano to sa doc sila mo doc? Ang tanaw to maybe it's an act of God or God's intervention on his miracle way. Nga ang Omicron variant is an intermediate virus. Meaning nga i-absorb ang iban nga mga effects sa ibang nga virus from alpha, beta to gamma to delta. And ina-absorb niya because if consistent according to the pronouncement sa CDC nga milder ang iya effect, is going to absorb everything at the same time. I-absorb niya so that ang aton nga effects ng virus sa COVID-19 will be mild. Lesser hospitalization, hindi ka maggrabe, hindi ka mapatay. Abot mo sila, I don't know kung na-chapter nga kung pag plaster doc nga ang Omicron variant, kung ara sa aton, matapikan kita, magabulig sa aton lawas, nga may resistant kita to other variants. Yes. Okay, kaya na siya mo. I-absorb niya. And then, once a patient affected sa Omicron variant, kung mild, no? Kung milder siya. That patient will recover eventually, and with so many people that absorbs the Omicron variant, that will be an intermediate phase going to the endemicity. Okay na dumakontrol na lang. So eventually, makat mong change in transmission sa ibang nga virus. Ang mabilin Omicron variant na lang. Which is less mild, less virulent. Virulence. Low ang virulensya, low ang iyang infection. Kung may mga sintomas, siya mabulong na tondo ordinaryo na lang, pagbulong. Kung ang iyang mutambal kung ang iyang sintomas ng Omicron variant will be just like a flu. Na treatable by other means, by other antibiotics or
by other means, no? And then going towards to recovery, it's possible because kung amo na ang kuan tanaw naton, eventually the pandemic will stop. And we will divert towards endemicity. Meaning maka-endemic imbis na worldwide, in a certain country na lang. Looking at it on the positive side, daw nahimo panigali iya ang Omicron variant nga mangin taming armas naton against sa iban nga variant sang virus. Daw ginbutang na siya bala. Sa Ginoo, daw ginbutang siya para i-absorb yan. Daw armas i-absorb yan, and then pero ang iya symptoms mild. Mild, oo. Kaya tsakto man na ito kambal ko, let's say, ang virus, ang makaaway siya ni virus man. Ang para sa mga ang rabies ba hindi naman makaaway siya na rabies man. Daw mo na sa eventually, nagkatabo na sa bilugang kalibutan. Ang like ang vaccine, ang ginapaway na sa vaccine, mismo virus mo na. Mag-formulate ka sa vaccine, it is using also the virus itself. Correct. Sa laboratory, ginakuhaan na nila ang virus or ng tail or head para hindi siya mag-infective, katama, nagmeron din. That's why nga... Parang lang yung purpose siya to stimulate our body to immune system to stimulate it to produce antibodies. That is why nga damo nang pati nga this is an act of God nga imbis nga bakunahan kita sang virus, ara lang butangan lang virus para makaaway sa ibang nga virus. Damo na. Sakto na nga theory. Butangan talaga virus ka lain. Nga ini virus ka lain, i-absorb yung ibang virus, unahan niya nagadaan. Tapos iya niya ang epekto mild. Okay. Less likely to be hospitalized, less likely to die. So meaning ang imo lawas develop sa resistance sa ibang natural immunity ka na. Natural immunity. That's muna sa ang positive pagtanaw sang sining Omicron variant. Amo nang positive side nga amo na ginalantaw sang CDC. On the other hand, contradicting that claim, nagpagawa ang Columbia University. Columbia University is also a prestigious university in America. Nagpagawa na sila nga, according to the research ang Omicron variant maybe is more virulent than the Delta. Amo naman na. Pero tingin nga study mo na guro, back ba na by facts and evidence? So, may lato sa Colombia, present pa na nila sa WHO. Kaya ang CDC na-present sa WHO, ang WHO mo nang nag-decide. World Health Organization. So, i-present nilang findings. But it should be validated by their own peers. Sa ilang mga grupo ng mga scientista. So, it is evolving. It is going to be a tedious task, na ginahulat naton. But for the meantime, kita diriya sa dalom, mag-andam lang kita. Hindi kita magsalig, Kag mga muyo ko tayo nga kabay pa ang iya sa CDC nga findings na amutani na. Dali pa lang ang CDC findings, Center for Disease Control sa Amerika. Among gini siya ang kuangin mong among gini siya ang siligi abi nga among gini ang nagakuan sa communicable diseases around the world. Among nagakuan sa mga Ebola virus kung hindi itong may mga outbreak, dito na sila ang CDC na padala. Actually sila gini ang legal nga platform nga naga-studio sila sa virus. Amo ni ang obra sa CDC. Kaga ang ang Colombia yati support na sila, support group na Anyway, back to that, let's pray nga hindi lang maglaptan ang Omicron variant sa aton sa Pilipinas. Kaya daw sa tanaw ko ang aton pag-control sang Delta variant is effective mo. Subong yesterday ang
ang national average sang kuan sang active cases to mga 291. Gamay na kayo. Kapon bilog ka Pilipinas first time. Mm-hmm. So na 22,000 na daily cases eh. Daily cases. Kapon yan 291 lang. Paano niya? Eventually we are going to be zero in some areas. Correct. Actually at this point in time makasiling kita Dok nga we are winning the war mo against this virus. With the mga results subong sa cases, I think slowly we are gaining grounds, no? Sa aton nga away. Gaining ground and we are on the road to recovery, to near normal. Dali kiti, we don't know, damo man da symptomatic lang kat gyapon damo. Ang sadya kiti damo pa man gyapon sa unvaccinated. Kaya mo na bala nga gina-convince kinaton subong sa kliniko everyday ay mga manong 7 ka pasyente na ang ma-convince ko. Para dito na data clearance para pag natin ayawan kag-speaker eh. Kadamo pag hindi nga wala ka unvaccinated, nagapati-pati pa sa mag-inom sa ibang mga mabulong ng mga prophylaxis. No? Hindi na tayo magpati-pati bla ang kwanta lang bla, ang sundon lang ang present bla nga protocol guidelines ng ilang sa mga doktor sa hospital. Tamang lang guidelines nga validated by mga Philippine societies on infectious diseases, pulmo, hindi na ta mag-decide, hindi na ta mag-wada. Hindi na lang tayo doon ta lang. Ang next topic na lastly, ang home care bala effective mo. Okay. Nag-manage siya kami several patients na kadamo nga sa balay lang. Even moderate cases of COVID. Gina-dextrose na mo, dagaan to silisumab, remdesivir sa balay. Kayo na, subong. Tibayo. Kayo. Hindi lang even ang COVID patients nag-manage siya ang balay at tipan. Dira kami subong nag-concentrate. Makabuligid mo. Gane, at a lesser cost pa on the parts ng pasyente. Mas barato siya. Lesser cost. Ang advantage mo na number 1, ang cost kit. Like isa ka pasyente na mga 20 days COVID patient. Vaccinated mo kay tungod ang weak ang lungs, may kwarta mo sa balay nag-ayog siya, hindi siya mo hospital siya mo pilit. So it is a very tedious task for us variety pa na nag-manage, nurses, doctors, tanan ginimo namon na survive siya. Ang bilya is mga 375,000, including ang tosilisumab nga mahal-mahal nga 95,000. So kung tanawon mo lang ang iyang bill mga 260,000. So kung sa 20 days mo sa hospital, wala ka po sa hospital nato na. Ang inang moderate cases mo, partner, mga milyon na mo. Isa na ka-milyon. Ang ikuan lang na isalon na sa PhilHealth was about since kung severe cases, mga 750,000. Kung moderate, critical, o high risk pneumonia, mga 350. So, ang iya to supposedly kung sa hospital to milyon na to. But still, aside sila yan number 1, aside sa cost, number 1, cost mo. Number 2, comfort sa immobilize ka, close ka sa family mo. Number 3, di araman tanan, ginatag ko na nung ginatag sa hospital, araman ginatag siya. Closely monitored ba siya? No? Ang number 4, ang mental. Correct. Less mental stress kung nara sa balay mo. Lesser ang depression, mental stress, anxiety kung nara sa balay mo, sang sa ara ka sa hospital. Kagang kung pagidok ang time man sang pamilya mo man kaya hindi mo na pwede hospital ka nga way sa may mabantay sa imo tong pamilya mo, may hindi bla. Nautod naman si doktor. Sige, anyway, nagtapos naman kita kay Dr. Ibanez. So, amon din siya. Doc, no? Doc, you were saying, siling ko pagid gani, siling ko ang stress pagid sa pamilya, kaya tim hospital ka, hindi man pwede nga wala sa may mabantay sa imo tong pamilya. Amo na, mabantay sa imo. Kung ano-ano daw kinulanon mo, ara dayon. Although, isolated sa room, pero ginabaklan sa auto niya bulong o napadala sa balay-atipan. Ang balay-atipan, nagpadala bulong mo. Ang namin sa balay-atipan kay take care ka sang
nurses ka doctors. Tapos kung wala ka access nga mabakal bulong mo sa duha, ila facilitate sa balay tipan i-deliver sa balay mo. Okay. Balik, they're getting out of their way na ang isa to ka pasyente, ang iyang bata to sa Indonesia, connected sa WHO. Ang iyang mama taga San Carlos, kindaladis mapulot sa kasi niya para hapos i-manage. Caregiver lang. Di wala gid-access. Then communication sa mga tipan sa bata sa Indonesia, padala ka lang kwarta, kami na bala. So, grabe. Ang praise kay tuon nga pati kinalano sang mamaya grocery, ang iyang pagkaon, ang iyang diaper. Pare, gina-deliver pa na ya sa balay-tipan. Balay-tipan na nga. Mas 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 convenient on the part sang pasyente. Kadamo sang bintaha. Kung nara kita sa home care nga sistema, damo bintaha. Sige amo nang ginahimo na mo kili ko, why not nga i-take care ta pasyente sa iya medical side. Why not ang iyang economic side abis i-take care kaya ang kinanglanong niya. Food, kaya success mo. Hindi sa kadwas balaya. So gina-deliver. Mayo. By the way, Doc, ano ganiluhat ang contact numbers ng Balay Atipan diri sa Bacolod? Ang number is 468-5203 lang. Mula na, landline lang. 468-52... 5203. Sige, kaya may 468-5203 na rin ko na panawag lang mo. Sige. Hindi lang nasa rin COVID, Bisan hindi COVID. Nag-manage sila non-COVID kag COVID patient. Ang importante kita sa kung pagtanaw importante na mas lesser ang imo gasto mo kung diri ka sa Balay Atipan. Lesser. Lesser gid ganda ko guro 30% ka mga 70% less. Mayo. Okay, why matagano sa hospital no but actually kung paano siya mo complementary ni sa hospital ka support niya sa hospital eh. Sige, Doc. Actually, ang X-ray nga portable, napadala namon, nga tayo po kami sa Riverside. Pinapadala mo sa Riverside ang X-ray laboratory na sa balay sa pasyente. Para magkuha. Tayo portable X-ray na, Riverside. Pinadala po sa balay, kagdigto lang X-ray. Nami, no? Nami. Laboratory, house call, ECG, house call na. Tanan convenient, tanan. Convenience at a lesser cost sang imo nga medical medical needs. Sige, Doc, thank you with your time, Doc. Salamat. Merry Christmas. Merry Christmas, Doc. Merry Christmas ko sa inyo. Sige, salamat. Salamat, Ged. Salamat, Thank you, Dr. Manias. Sige. Sige. Mga ka-action, Dr.